Azul fell-awen, ɛeslama-nwen, ssarameɣ la vidéo n wass-agi ad ken-id-taf bxir wa ɛla xir. Akka i tettwalim, ass-agi ad nexdem le gratin-agi-nni au four, ssarameɣ d la recette ara wen-id-iɛeǧben, qqimet yid-i. Dagi-nni gezmeɣ lbaṭaṭa d timdewwert, ur tettili d tarqaqt, ur tettili d tazurant, dagi rniɣ-as snat ar tlata tbeṣlin, kif kif gezmeɣ-tent akken d timdewwrin. Hatay dagi-nni ad rwiɣ lbaṭaṭa-nni akked lebṣel-nni. Dagi ad nɛeddi ad nexdem la marinade. Dagi-nni xedmeɣ zzit tzemmurt, l'huile d'olive, lmelḥ, ifelfel aberkan, ifelfel azeggaɣ. Dagi ad s-rnuɣ ticcert-nni en poudre. Neɣ xmut-as ticcert-nni frais, ẓḍemt-tt. Dagi ad s-rnuɣ les herbes de Provence. Dagi-nni ḥawlemt-as i wakken ad s-id-ifk lgu, ad s-rnuɣ ciṭuḥ n lcurcuma. Dagi la moutarde. Ad s-rnuɣ ciṭuḥ la crème liquide. Neɣ xmut-as un yaourt nature. Hatay dagi ad rwiɣ kullec. La marinade-agi tetteffeɣ-d d taẓidant. Dagi ad s-rnuɣ ciṭuḥ n waman. Hatay mi s-rniɣ aman, ad terwim kullec, dagi ad tesmirem akk sufella lpuli-nni akked les pommes de terre. Dagi slaleɣ-d taḍebsit-nni, i wakken ad kkseɣ akk les épices-nni i yeqqimen. Dagi ad s-rnuɣ tifelfelt n ṭerci, mačči d aqerḥan. Ma tesɛamt azegzaw-nni, rwet-as azegzaw-nni. Dagi-nni xedmeɣ-as yiwet tfelfelt-nni tazeggaɣt n ṭerci. Ad s-rnuɣ dagi taṭumaṭict, gezmeɣ-tt akkagi akka i tettwalim d les tranches. Lliɣ ceɛleɣ-as i lfur déjà à 200 degrés, i wakken ad yeḥmu. Dagi-nni ṭṭfeɣ-d le papier cuisson, xedmeɣ-t daxel n waman. Akka i tettwalim, greɣ-t daxel n waman, ẓemmeɣ-t. Dagi ad ɣummeɣ akk yes le plateau-inu. Hatay. I wakken s la vapeur-nni ara yeww lpuli-nni akked lbaṭaṭa. Et après, c'est à la fin, mi twalam tewwa lbaṭaṭa-nni akked lpuli-nni, ad s-tekksemt le papier cuisson-agi akked le papier aluminium, ad teǧǧemt ad d-iḥemmer sufella, ad yuɣal lpuli-nni akken i doré. Dagi ad s-ternumt, bien sûr, le papier aluminium, semḥut-iyi. Ad tplasimt aplaṭu-nkent ar lfur à 200 degrés. Ǧǧemt-tt ad yeww s leɛqel-is, nniɣ-d s la vapeur-nni ara yeww. Hatay dagi-nni ad ɛeddiɣ, d ayen yewwa. Tura ad s-nekkes le papier cuisson-nni akked le papier aluminium-agi. Ad t-nerr diɣenni ar lfur à peu près 10 minutes akkenni, juste bac ad yuɣal sufella d azeggaɣ. Hatay dagi-nni anda yewwa lpuli-nneɣ, tewwa lbaṭaṭa. Tebɣamt ad s-ternumt la courgette, ternumt-as la courgette. Hatay tura ad t-rreɣ diɣenni ɣer lfur, nniɣ-d akken i waḥed 10 à 15 minutes. Mi twalamt d ayen sufella zeggaɣ-d, d ayen ad t-id-tekksemt. Hatay dagi-nni yewwa. Nekkini ǧǧiɣ-t akken i 10 dqayeq. Ad ken-id-smektiɣ win ur abonné ara la chaîne, ad yabonné, ad ipartaji mes vidéos, un commentaire amelḥan akka am kenwi, ad wen-id-iniɣ aḥuddu, aḥunnu ɣef les commentaires-nwen akked le partage-nwen. Ma d nekkini ad wen-id-iniɣ ǧǧiɣ-ken di lehna d talwit ar la vidéo nniḍen, ma yebɣa uḥnin. Tanemmirt-nwen imi teqqim yid-i armi d taggara la vidéo, s tezmert-nwen.